Assalamualaikum teman-teman semuanya. Kali ini kita akan opening atau unboxing kurma madu angkat Al-Baik yang insya Allah ini bermanfaat untuk berbagai macam keluhan ya. Nah, di sini ada madu kurma angkat ya. Kita cek dulu. Kita unboxing teman-teman. Di sini sudah ready ya kurma madu angkatnya. Wah, ini luar biasa. Aduh, kurma angkatnya masih ready banyak teman-teman. Masih ready banyak. Tinggal langsung aja hubungi kami di nomor berikut ya. Wah, ini luar biasa ini. Ini luar biasa ini madu angkat ini. Wah, tuh masya Allah. Lihat tuh teman-teman. Waduh, ini kita masih ready banyak nih di toko, ya kan? Kita buka-bukain aja deh semuanya nih, kita bongkar semuanya teman-teman. Kurma madu angkat ini membantu masalah untuk demam tinggi, yang habis vaksin, yang pusing-pusing atau yang badannya jadi ngedrop. Nah, langsung aja minum kurma madu angkat Al-Baik, ya kan? Wah, ini luar biasa nih teman-teman. Nah, ini bisa langsung cek aja nih. Kita bongkar-bongkar semuanya teman-teman. Kurma madu angkat loh ini teman-teman. Langsung aja ya kan, cek kurma madu angkat. Nah, ini teman-teman. Oke, langsung saja hubungi kami teman-teman. Terima kasih.